Kumalat. First blood. Cruz tumira. Malakas. Bigay. Ibigay din. Tobilya sa ilalim na agawan. Jimenez. Himan. Himan. Diniskarte. 7-0 ang score. Tumira. Wala. Rebound. Ganyan pa rin. Tumira. Foul. Tobilya. Wala. Check. Bento. Pipi. Wala. Rebound. Himan. Naka-brown to. Cruz. Himan. Jan Ramon. Himan. Hanggang natin na yung dalawa. Bata. Bumamba. Omigot. Ibigay. Pero traveling violation. Fabio. Pabigyan. Bumamba. Basket. Himan pa rin. Himan. Lumusot. Umangat. Black. Nakuha. Cruz. Tumira. No good. Rebound. Pamatian. Foul. Bibigyan yan. Ibigay. Pabigyan. Basket. Bata. Sa kanya pa rin. Naghahanap. Jimenez to Cruz. Susubok for 3. Rebound. Himan pa rin. Bumaba. Binigay. Bata. Libre. Pagyo. Back to for 3. Kanino? To Jerome. Binigay. Jimenez. Nakuha. Bata. Pero nakakalawan. Pagyo. Limad. Nagagatiran. Jerome ngayon. To Cruz. Hit check. Nagod. Rebound. Pagyo. Labas. Binala sa kanya. Para iso. Sasagasa. Binigay na wala. Libre. Gagat. Cruz. To Jimenez. Kanino? Sa ilalim nakagawa na naman. Libre na naman. Pagyo. Cruz for 3. No good. Rebound. Atlet papunta. Pagyo. Libre again. 21 pointing na tayo. Bata. Sasagasa. 2 para iso. Umangat. Foul. Iso. 2 Dulay. Buhol. Basket. Bebing. Check na. Bata. Ito na. Himan. Diretso. Dulay. Umangat. Basket. Pero ito na ulit. Ang mga bata. Diretso. Wala. Rebound. Pagyo. Tobilya. Pagyo. Alonso. Umigot. Umangat. Nagudri ang bata. Himan yan. Tumira. Basket. Isa. Pamatian. Nasa sa likod. Nakakuha hindi. Kamatian pa rin. Susubok po. 3. Kahun. Susubok si. Para isa naman. No good. Rebound. Bibig 2. Pamatian. Siya sinabi at 2-1. Iniskape. Umatras. Sumilip. Alonso. Ibigay. Sa kanyang mga presa. Ginit. Pagyo. Susubok. No good. Rebound. Tulay. Bata. Para iso. Bumukol. Malakas. Para iso. Muntik mo wala. Binigay. Dulay. Bumigay. Umangat. Foul. Bebing. Crossover. Binigay ng dalawa. Tubilya. Pass. Alonso. Rebound. Mamatian. Tayo. Para iso. Lapas. Dulay. Tumira. Malakas. Rebound. Tobilya. Pamatian. Number 6. Pamatian. Volti again. Dali lang. Sino makakuha? Out of bounds. Double A. Bumul. Basket. Pero kanya pa rin. Ibinigay sa amin. Inumahan. Basket. Para iso. Himan. Bumaga. Tumira. Basket. Pagyo. Tumira. Basket. Dison. Bukol. Wala. Rebound. Pagyo ngayon. Ibinigay. Tobilya.
Iwan ngayon. Ibinigay, double A. To Hiwan. Hiwan, bumamba, bumiki, tumira. Wala rin. Yan ang talunan. Rebound para. To Hiwan. Hiwan. Hiwan ngayon, dire-diretso. Lile up. Sebo. Dison to Hiwan. Umangat, basket. Rebound, Hiwan. Hiwan. Tatlo, apat, laban sa isa. To Hiwan. To Hiwan. Kita yan. Sa kanya pa rin, dire-diretso buka, tumira, basket. Pamatian ngayon. Semoga sa kita lepas, Pablo, taas, na pinagawa mata. Dison. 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 Pamatian. Sa umat luwag, ulang luwag, bata nawalan, pero lagi, foul. Pangalawa, no good rebound, bata, tumira, foul. Pamatian, sa gilid, Yogi Bretas. Iwan, kanya pa rin, dire-diretso. Pamatian, nakabueno, umikot, ibigay, pangalawa, tumira, wala, rebound, bata. Bata, Hiwan. Hiwan yan. Hiwan. Tumira. Binigay Pablo basket. Bata yan. Jomar, bata. Ibigay pero may pamatian. Ibigay sa bilik. Tumira basket. Iwan. Iwan. Iwan yan. Tuk. Bata. Tumira. Wala. Rebound. Nakuha. Pamatay. Serving. Basket. Dison. Tuk. Bata. Bata. Tuk. Dison. Dison. 4-3. No good rebound. Punto ba? Bulat. Bawang bulat. Kasut. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Tobilla, kick, last touch, Dulay, Montuma. Muntik magawan, Bebing, to yang wala rebound, kanino, kay Bata, to Dulay, Bebing, lelapas, nakawalan, Dulay, to Paraiso, sino man, sumur na, rebound, Tobilla, tuh, wala kanya mo rin, foul, yan, ang sasagasa, foul lagi, Dulay, tuh, Paraiso, basket, yan, kumulit, kanya mo rin, ibigay, sa labas, kalaban, Paraiso, tuh, Bata, basket, Bebing, binabatian. Iwan, dalawa, umikot, napunta, yang ang tumira, rebound, Tobilla, nilabas ang Tobilla, sabay tinira, wala, talo na, rebound, Dulay, Bebing, sasagasa, Tobilla, wala, rebound, Bata, Jerome, ready ka muna likod, sabay kaya 10 seconds to shoot. Punto ba, foul. Jerome, nawala tumira basket. Tobilla,
ibinigay. Foul again. Bola yan ang bilis. Tumira, basket. Yan ang pull up sa gitna. Buray, foul. Secretary, Tim Zero, Buray. Sa gitna, terus, papunta, Jimenez, terapas. Burton, Bebing, back to Burton. Yan ang susubok ulit sa gilid. Nagod ang tira, rebound. Bentuma, dinabas. Kaya yan ang binalik. Bentuma, puweke, bumangga. Buray. Susuwak na ulit talo na rebound. Tison, ibinigay. Jerome, foul. Bebing, ibigay, nakakuha na ang Dison, kanina ibibigay, Bata ngayon, nagharap na kape sa ilalim, Jerome, tinirahan, basket. Nagdidribble, si Bibing ka rin, sasagasa, uminto, ibinigay, Puntuma, sa gilid, yan ang tumira, Nogo, talo na, rebound, Bata, ibinigay, Cross, Hinto, titira. Pamatian. Diniscarte, Pagyo, ito na si Pagyo. Spot 3. Talo na, Dison ang nakakuha. Dison, ibigay, tinira. Basket. Pamatian, sasagasa, foul. Jerome na, Delay. Bata na libre, basket. Makarayag, umangat, wala, rebound. Kanino, Pagyo. Sa gilid, Makarayag, tinira, basket. Remaining time, 6 minutes, 30 seconds. Makarayag, una na. Bebing, linibad, layup. Legod nga lang. Jerome, Cruz, Bata. Wala, ano naman tumira. Pamatian, sasagasa. Umangat, nagod ang tira, rebound, Dison. Paraiso, to Delay. Delay, bola. Ibigay, Paraiso, sa gitna, sasagasa. Dinayaman. Delay, ibigay, Dison. Nakakita na, tumagil ang para, sabay tira. Nagod, rebound, Paraiso, umangat. Check. Sino ba kaya? Bata, umangat. Basket. 78-71, 7-point, Makarayag. Babayo, si Makarayag. Dire-diretso, tumira, 5-5-5. Bebing to Makarayag. Binalik. Basket, 12 ulit. Jerome. Inbound the ball. Check na kayanan. Bebing. Walang kalaban. 25 seconds. Delay. Jerome. Nakakuha Pamatian. Bebing. Delay. Bata. Lumaya basket. Hintay mo lang kagawan mo. Bebing. Pagyo. Pull up sa gila. Bata. Bebing, layup is good.